Väajen Sindach späld wie daut tweede Poat auf von dän Wäa es Jesus Drama, wua wie kjikjen no Jesus sien gaunzet Läwen en Drama äwa dree veschiedne Sindach. Ieeschten Sindach kjikj wie no Jesus sien Läwen. Un dän väajen Sindach kjikj wie no Jesus sien Doot un Oppstonunk. Un soo eene Froag fa die: Hast du dise Dramas aul jeseenen? Wan jo, lot ons wellich weeten unja disen Video, waut dien bastet Poat wia. Ons interessieet to weeten, waut junt interessaunt wia von dän Drama. Un wan du dän noch nich hast jeseenen, du kaust noch trigj gonen opp Facebook un YouTube un die dän Drama finjen toom doa kjikjen. Un soo, wie seenen de Jeschicht von Judas, een Jinja von Jesus. Hee verrot Jesus fa een poa Selwastekja. Un wie seenen, daut Jesus woat faustjenomen em Goaden Getsemane en de Meddnacht, un dan woat no de Huagepriesta äa Tempel jebrocht. Un de Huagepriesta, dee jleichen Jesus nich soo, un dee wellen Jesus jekjriezicht haben. Oba see kjennen daut nich auleen doonen, soo dee brinjen Jesus no Pilatus. Un doa ver Pilatus, Pilatus sajcht: Hey, ekj finj kjeene Schult aun disen Maun. Oba ekj woa am loten derchwippen aus junt toom Jefaulen. Un soo Jesus woat 39 Mol vewippt un Bloot schält aun en sien Rigjen. Un wie seenen, daut dise Huagepriesta un aul de Menschen, dee doonen Druck oppsaten opp Pilatus, dee wellen Jesus jekjriezicht haben. Un dee schrieen: Kjriezich am, kjriezich am. Wie seenen Pilatus, dee woscht siene Henj un sajcht: Ekj hab kjeene Schult aun disen Maun sien Doot. Doot waut jie wellen doonen met am. Un soo wie seenen, Jesus woat derch de gaunze Staut jeschlapt met een Kjriez. Un wie seenen, Jesus woat aum Kjriez naunjenäajelt. Daut Bloot schält. Un doa storf Jesus een Doot aum Kjriez fa diene un fa miene Sind. Un dit es de Jeschicht von daut Evangelium. Oba doa bleef Jesus nich bloos, dree Doag lota stunt hee opp vom Doot. Un daut es waut daut Evangelium sikj aun haundlen deit. Wie seenen, daut Gott leeft ons soo sea, daut hee schekjt sienen eensjen Sän toom stoawen fa onse Sind, daut wäa aun am jleewen wudd, wudd eewjet Läwen haben. Un soo daut es daut Evangelium. Johanes 3:16 sajcht daut soo kloa un dietlich un soo kort aus mäajlich. Un soo Jesus leeft ons soo sea, daut hee storf fa onse Sind. Un soo, dit es de Froag, waut nu ons jeloten es jeworden. Wie weeten, daut Jesus storf fa onse Sind. Un soo nu mott wie daut aunerkjanen, daut wie Sinda sent un Jesus aunnämen, toom komen ons perseenlicha Herr un Heilaunt sennen. Un soo daut es, wua wie nu sent. Soo eene Froag fa die: Hast du Jesus aunjenomen en dien Läwen nenn? Hast du Jesus om Vejäwunk jefroacht fa aul diene Sind? Wan nich, vondoag es noch diene Jeläajenheit. Bäd rut to Gott un saj: Himlischa Voda, ekj aunerkjan, daut ekj een Sinda sie. Ekj froag, komm en mien Läwen nenn. Ekj jleew aun die, ekj well mien Vetruen opp die saten. Komm, wausch miene Sind rein. Komm en mien Hoat nenn. Un ekj well läwen doonen met die toop. Un soo nemst du Jesus aun en Gloowen. Un doaderch kjrichst du eewjet Läwen. Un soo, daut es diene Jeläajenheit vondoag. Du weetst goanich, woo lang du noch woascht läwen, woo lang wie hia noch woaren sennen. Es Jesus boolt woat trigjkomen ooda nich. Oba vondoag krakjt hast du noch eene Jeläajenheit, om Jesus aunnämen. Toom aunnämen, waut hee äwa 2000 Joa trigj deed aum Kjriez fa die un uk fa mie. Soo, wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj subscriben oppdrekjen opp YouTube, liken oppdrekjen opp Facebook, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje. Un wie seenen ons näakjste Wäakj.